lawm cov kwv tij, cov nkauj muam nraug nus, cov niam tsev cov txiv tsev, txhob qaug zog mog. Rau rau siab, txawm yog nws tsis hlub koj los koj yeej meem hlub nws ntag. Cia koj txoj kev hlub no nyob nrog nws ntag, nws tsis hlub koj yeej meem hlub kom txaus nkaus, kom hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg muaj kev hlub npaum li koj li lawm ntag. Es hlub nws kom tag nrho rau nws, es muaj ib hnub Vajtswv coj koj mus lawm es koj yuav tsis tseg ib qho kev hlub rau nws li, koj yuav nqa mus tag nrho tib si. Mas hnub ntawd mas yuav los ib tug phem phem los nrog nws nyob. Mas nws thiaj paub hais tias kev hlub qab npaum li cas, kev phem iab npaum li cas, nws mam paub hnub ntawd. Nim no mas twv koj hais rau nws tias kuv hlub koj heev, thov koj hlub kuv no mas nws tsis to taub koj ib zaug li. Tab sis hnub koj nqa